Ah, mon petit rossignol, s'en supplie, dis-moi ce que tu aimes dans la vie. Je veux que tu me livres toutes tes pensées, tous tes désirs. Ah, si je pouvais. Dis, vois-tu que je puisse te rendre heureuse, quelle joie. T'entendre un jour me dire, je suis heureuse. Avoir à moi un être humain et faire son bonheur, si je pouvais. Ah, mon petit rossignol, t'en prie, dis-moi ce que tu aimes, dis. Plaire, je voudrais plaire, et entendre parfois des mots très doux qui me parlent de moi, comme ceux que j'entends depuis une heure. Oh, et puis j'aime chanter. Oui, tu voudrais faire du théâtre. Oh oui, plaire à des inconnus qui penseraient à moi. Ah, mais je peux t'aider, tu sais. Ah oui. Est-ce que tu es intelligente? Je ne crois pas. Hein? Est-ce que tu es bête? Je ne sais pas. Il faut être intelligent pour faire du théâtre? Non. Il faut tout de même comprendre. Non, il faut deviner. Tu devines très bien. Et puis vois-tu, malgré que nous soyons très différents l'un de l'autre, nous avons l'un et l'autre une chose inestimable, mystérieuse et irrésistible, et c'est le don de plaire. Tu n'es pas très jolie et je ne suis pas beau. Il y a bien des voix plus belles que la tienne et j'en sais qui ont plus de talent que moi, mais j'ai le don de plaire et tu l'as également. Ceux à qui nous ne plairons pas nous haïrons sans doute et seront irrités, et nous ne connaîtrons jamais ce sentiment affreux, l'indifférence. Tu comprends? Nous ne serons jamais indifférents à personne. Ceux à qui je cesserai de plaire, me haïront-ils un jour? Ah, ça, je ne sais pas. En tout cas, j'en connais un qui ne te haïra jamais. Jamais? Combien ça fait-il d'années? Ah, je ne suis pas sûr de vivre vieux et qu'il me plaît. Dis-moi, quel est ton sentiment pour moi? Il est très doux. Oui, tu aimerais être un moi. Je voudrais l'être tout à fait. Oui, mais ça, hélas, il ne faut pas. Aussi. Oh non. Pourquoi? Ah, parce qu'il ne faut pas, oh non. Garde-toi bien des hommes de mon âme. Oh. Oh oui. Donne-moi ton sourire et ton regard, mais conserve la fleur embaumée de ta jeunesse pour un cœur aussi libre, aussi neuf que le tien. Et tu vous emménages avec la même dot. Oh, la vieillesse en amour. À quel âge est ton vieux? La première fois que... La première fois qu'on aime? Non. La première fois qu'on cesse d'aimer. C'est malheureusement commencé de bonheur. Mais on ne rajeunit pas la seconde fois qu'on aime. Hélas, non. C'est pas trop facile. On ne rajeunit jamais? Si, la seconde fois qu'on est aimé. À quoi voit-on qu'on est aimé? Aux yeux de celle qu'on aime. Fais voir tes yeux. Quoi? Je t'aime. Et moi? Mais toi, je t'aime. J'ai 44 ans. Ah. Eh oui, c'est beau, hein? Ça ne te fait rien? Ah, ça me fait 25 ans de moins. Allez, simplement. 44 ans, déjà? Encore. C'est l'âge de papa. Oh, chante, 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 chante comme ça, chante, vite, chante, chante, chante.